Tshienu tshikondo tshimana kukumbana bua kuteleja malu bua muakulu wa Tshiluba kunu ku tshiondo tshikulu tshia ditunga. Tutu ituadija ku luseka lua Kolwezi mu province wa Lualaba kuvua mamu Denise Nyakeru Tshisekedi muikala mutu tshikemu bua batuadija kuenza mateta kudi bana balongi badi bapita diplome ne bia pa lukama maku muanda muteketa bua bafuile kena mushindu udibu mua kupeta mpetu idi mua kulonga nayi kalasa ka universite. Bidi bua musangu muisatu bana bavua nkama isambombo ne maku muanda muteketa ne muanda muteketa. Mamu Denise Nyakeru Tshisekedi wakulue kubumvuija patoke bua se bidi bikengela ne nuenza bukole bua nupeta munkatshi mua nuikala munkatshi mua bana bikalabu ne bua kusungula bualu bana basungulabu ne bapeta mpetu eyi bakuabu baya ku ba benda bakuabu balongela munda mua ditunga dia Congo wa mungalata bua se ditunga dia Congo dipeta bamanyi bapiluke bikale ne bua kukuata mudimu munda mua ditunga dietu. Mafuku avua avua kumpala eku Excellencia Lualaba Bora ki dina dia mpetu eyi nunku anyi ndongamu eu wikalabu ne bua kutua bana mpanda. Mamu Denise Nyakeru Tshisekedi umvuija kabidi bua se bulelela fondation wenda udi muenza ne atungunuka ne dipesha bana mpetu mushindu bu nunku too ne mua ku ndekelu bualu bua bana badi ne tshia bua kupeta mpetu idi ne bua kulonga nayi kalasa kukajikija kabidi mushindu udi bikala bikengedibua. Tuya ku luseka lua matete bua kunuambila se, pa muaba udi babikila Saut de Mouton wa mu Debonhomme, padi dikele dinene didi dikala dishiba dia mayi didi ditantshi dipangisha bantu mushindu wa kuendakanabu kuya mu Tshiangu mushindu udi bikala bikengela. Ke kayi Antoine Ntabala, musungula wa mu Tshiangu, nyeye uvua muvua muabe bua kutangila ne kutua tulondo bua kumona mushindu udi ntatu eyi mikale itatshisha bantu, nangananga badi baya mu Tshiangu ku dilolo, bantu badi balala mu njila. Udi ulomba bua se, mbulamatadi wa ditunga dia Congo dia mungalata, nangananga mbulamatadi wa ville-province wa Kinshasa, atabu kulua pa kulua bukulu bua kulongolola muaba eu. Ku lukuabu luseka, waleji bua se, malu mavule adi amueneka, nangananga dipanga dia bukubi ku nseka mishilashilangane, nangananga muina muaba wa Saut-de-Mouton eu. Tshianana, dijiba dia mayi edi ndifuana kuvua kuupula muina Saut-de-Mouton eu bienza pa lukasa. Antoine Tabala udi ulomba mbulamatadi bua se, mu midimu eyi ne bua kuenzeka pa lukasa ne biambuluisha bua aba aba basombela baya mu Tshangu bikale benda mu njila biakana kakuyi bua kudingila nansha. Mbatusungula bua tuikala tubakuila. Tutungunuke ne ngumu yetu, tudi anu mu luseka lua mianda ya dilongolola njila, tudi mu luseka lua commune wa Limete. Ku Kanaka mu commune wa Limete nangananga mu Kingabwa badi pabu batua tshikemu bua kulongolola njila ya kuina ku luseke eku. Honorable Rigene Bakanga yeya ki udi Bakonga ki udi mulomba bua se balongolola njila eyi bua ku luseka lua Limete Kingabwa kudi kumueneka lutatu lupita bungi kudi bantu badi bela njila. Mbienzeka nunku ku dianyisha dia gouverneur Daniel Bumba Lubaki udi ujinga bua se bena mu tshimenga tshia Kinshasa bamona mua kuenda biakana. Mufika ku luseke elu bua kutua tshikemu, Honorable Rigene Bakonga uvua muakidila kudi musumba wa bantu ne yeye mu diakula dienda wambi bua se dilongolola dia njila edi didi mu luidi lua dilongolola tshimenga tshia Kinshasa mu kabujima buatshi. Pashishe wavuluiji bantu bua se bikala ne ngenzelu muimpa tshikondo tshidi bimansha bisonsa, bualu bua bisonsa bidibu bela mu tulande ki bidi bienza se mayi ikala aya mu njila anyanga njila kakuyi mushindu wa kuenza nansha. Tuya ku luseke lua Kongo Central bua kunuambila bua se ba mamu bavua bakukila bafuma mu territoire yonso ya ku luseke elu mbua kubona mua kutua mamu Suminwa Judith Suminwa Tuluka nyama ku mikolo bua mushindu uvua umue wa ku bakamona kamba muakula bibi umusendeka kayi muakula bimpa nansha. Ba mamu bafuma ku Mbanza Ngungu, ku Kimpese, Luozi, Seke, Banza, Tshiela too ne ku Muanda bafumine miaba mishilashilangana bavua mu tshipalu tshinene. Mu tshipalu emu bakulu kusuika diyi bamba bua se tshitudi natshi ntshia ne mamu eu alomba lusa ne dilekela kudi mena kavulambedi eu uvua muikala muakula kamona kamba uvua muakula bibi bendi mu njila. Bamana kubala bivuabu bafunda, batua ku tshinunu ne nkama itanu, bendi mu njila, benda baleja bua se katuena ne disanka nansha dikese nansha. Mushindu udi kamona kamba eu muikale muakula, usendeka kavula-mbedi wa bukelenge bua ditunga, kayi umutuila mushinga wenda wa bumamu nansha. Tutungunuka anu ne ngumu yetu, tunuambila bua se, bamama bamana kubala mikanda yabu eyi, tudi apa mu mianda ya dilongolola njila ne diambula bantu. Numanya bua se, bidi bikengela kujikija ditua dia tulondu, dituangana dia mashinyi mitu, nangananga tshidi babikila mu muakulu wa fatshiakafatshiaka ne embouteillages mu tshimenga tshia Kinshasa. Bikengela kujikija mine embouteillages eu bualu bua misangu mivule mashinyi adi atuangana mitu. Kabeyi bamona mushindu udi kuenza nansha. Ingenieur udi babikila se Valere Mfumu Kani yeya udi muakula uvuluija bantu bua se mbangata mapangadika a se mu dinda anyi mu meba kampanda mashinyi ikala endela mu njila aya mu luseka lumua kaayi anji aya nseka yonso ibidi nansha. Ku dilolo kabidi ku meba kampanda bikengela bua se mashinyi aya ikala aya kabidi anu luseka lumua bua kuepuka dituangana dia mitu ne dipangisha bantu bua kufikabu ku midimu mushindu udi bikala bikengela. Bua ndewu, Ingenieur Fumukani udi ulomba bantu bonso bua ne bikala banemeka mushindu udibu bangata mapangadika bua kuambuluisha bua se bantu bikale benda biakana, kabikuikadi wewa bamba ne kuena mua kuendela mu njila eu tshitupa etshi kubangisha ku diba kampanda ne ku diba kampanda wewe ubenga bua bualu budi butangila bua kuenda nunku. Bidi bikengela bua se meyi ne mikandu padi babiteka mu tshienzedi ki padibi biambuluisha bua se ditunga dia Congo dikala ne nsombelu muakana. Anu bua mianda ya njila tudi apapa nunku kudi bena FPI. Bena FPI badi pabu badisuisha bua kuvua kuenza ne makoyo onso adi mu tshimenga tshia Kinshasa ajika. Mukalenga Kinywayi Kamitatu Masamba mulombodi wa FPI udi uleja bua se Mmulomba bena ku luseke lua Dubai bua bavua ne biamu bishilashilangana bidi mua kuvuabu kuambuluisha nabi bua diumbusha dia makoyi onsu munda mua tshimenga tshia Kinshasa. Ki mushindu udi mua kuenza se tshimenga etshi tshikezuka tshishala tshimenga tshimpa kuendela buenyi. Mulombodi wa FPI wambi bua se tshikondo tshiakumbanyi tshia NAFCO, kompanyi wa bena Dubai, Kuvuayi kuenza mudimu munda mua ditunga dietu dia Congo wa mungalata. Bionso ebi mbamana kutua tulondo ne batangila biamu kayi bidibu mua kukuata nabi mudimu, bidi mashinyi adi mua kuikala ambula bine bisonsa ebi ayi nabi akabiela muaba udi ne bua kuboshela. Yeye udi uluangana mvita bua se muanda utekibue mu tshienzedi, e nanku bamona mua kumbusha makoya onso munda mua tshimenga tshia Kinshasa bilondeshila mushindu udi mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ujinga bua se bena ditunga Basombe miaba mikezula, miaba idi mua kubapesha bukole bua mubidi. Tuya mu tshimenga tshia Luanda ku Angola bua kunuambila bua se mulopo wa ditunga dietu dia Congo wa Mungalata ku luseke lua Angola nyiye mupesha mukalenga Sama Ngwana nsala wa lumu, mumupesha dikopu dia mundayi wa olu, mumupesha kabidi ne mashinyi a kuendelamu 4x4. Bintu ebi ndipa dia mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bivua mu dia dituku dimua dia ngondo wa 12 eu kua Kanaka ku luseke lua Angola. Mbienzekela kumpala kua banene bavule ba bena Angola ne bantu nangananga mene tshiala benyi wa dine ditunga edi ne mene wa diumbusha lutetuku ku mesu. Numanye se Sama Ngwana ngumue wa ku bimbi ba misambu ba dipoku munda mua ditunga dietu dia Congo Angola yeye ne binende ki bavua muangalaja maja a ditunga dietu adi babikila bua se rumba ukadibu bateka kudi bena UNESCO mu manema a mu bukua matunga bonso. Mulopo wa ditunga dietu dia Angola, ditunga dietu mu ditunga dia Angola ke mukalenga Kalala Kayiba wafikishi bintu ebi ne wedi tuasakidila kudi Sama Ngwana bua mudimu munene udi mukuata, mudimu wa kumuangalaja maja adi babikila bua se rumba mu bukua matunga. Tumbuka ku luseke lua Angola tupingana munda mua ditunga dia Congo muata ku Katanga bua kunuambila bua se diyi dikulu dia ditunga dietu badi bikengela kuditentemuna ne biamba nunku kudi mukalenga Kali Mbuyi bualu bua katshia mfumu wa ditunga watula tshishimbidi etshi bantu bonsu badi bimanyina kulu bua kumutua mpanda. Kali Mbuyi udi umvuija bena ku luseka lua tshimenga tshia Lubumbashi mu province wa Haut Katanga se Ditentemuna dia tunungu edi didi dipesha ditunga dietu njila wa kuikala ne mbulamatadi ukuata mudimu biakana, kabiyi meyi ne mikandu bidi bipangisha mbulamatadi bua kukuatayi mudimu bimpa. Bua kulombola ditunga dia Congo wa mungalata, bikengela bua se batentemuna tumue tunungu tudi tukandika balombodi bua kukuata mudimu mushindu udi bikala bikengedibua. Kayi kali mbuyi muimanyine kulu musonsola ba tatu ne ba mamu, ubaleja se matuku kumpala eku mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo neatua tshiala pa mukanda wikala ne bua kupatula kasumbu ka bantu badi ne bua kuelangana meji, bamanyi bapiluke mu mianda ya meyi ne mikandu, bikala ne bua kuelangana meji ne kutua tulonda pa mushindu udi kuenza bua se batentemuna tuotu tunungu etu tumone mua kulengelela ditunga dia Congo wa muhalata ne bana ba ditunga dia Congo bikale bakuata midimu yabu ne nya mbulamatadi ne midimu yonso bayikuata biakana. Tudi tushala anu ku Katanga bua kunuambila bua se, umue wa ku basungula ba ku Kambove ke mukalenga Michel Lumbu mmufika ku luseke eku. Yeya uvua muakidila kudi musumba munenanenayi wa bantu ne Michel Lumbu Milindi mu kendele kenda kavua ka kuyukila ne bena bantu bavua musungula kumanya mushindu udi bikala basombela mu diakula diabu ne dishintakaja dia ngenyi. Bobu bamuleji bua se, badi ne lutatu, lutatu elu ludi lufumina ku dipanga dia bukubi. Nenku mu tshikondu tshivuaye muikale mubateleja, uvua penda mubaleja mushindu udi kufua ne mudi kuya muoyi, ubambila bua se, bukubi budi bukengela ne tuetu bonso tuimanyine kulu. Wabalombi bua se, beleshangana maboku ne balombodi ba territoire popamue ne badi balombola quartier mishilashilangana, bobu ne bakoleshangana maboku bashintakaja ngumu ne benza bua se, Bupole ne ditalala ne nsombelu mulenga bimueneka ku luseka lua Kambove. Mukalenga Michel Lumbu wa Betu Nsakadilu wa Manza Ntenta mu tshidibu anu bamutabeleela ne bikala kabidi bamuteleja misangu yonsu idiyi muikala ufika ku luseke elu lua Kambove. Tuya ku nsangilu wa bena province orientale wa kala munena, bobu badi bela tuasakidila wa Manza Ntenta kudi mfumu mulombodi wa ditunga dietu dia Congo wa mungalata bualu bua mulubula Mamu Madeleine Nikomba, mulela wa mu ku luseke elu nunku lua province wa Grande Orientale, yeya mupatuka mulombodi wa kasumbu ka bena Sena kadi katangila mianda ya dilongolola misoko. Badi bela tuasakidila wa manza ndetu kudi mfumu wa ditunga bilondeshila kabidi mushindu uvua mufika matuku mashala anaka ku luseka lua province Orientale. Muanda eu mmusangisha bena province Orientale munene wa kala bonsu badi ne disanka too ne ku muoyo kakesa. Baleja bua se bobu badi anu panyima pa mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bua kumutua mpanda mu midimu yonsu idiyi ne tshia bua kuenza munda mua ditunga dietu ne nangananga midimu idiyi wenza mu province eu nunku wa Tshopo. Bonsu badi ne disanka too ne ku muoyo mukese bua se bionsu bidiyi wenza biye kumpala ne bamona mua kubilongomija bimpe bitamba muntu ne muntu yonso wa mu province udi mufumina ku Grande Orientale amona mua kuikala panyima pa mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bena UDPS ba mu Kongo Central badi batua mfumu wa ditunga mpanda ne bambesi bobu badi panyima penda banyisha kabidi dishintula dia diyi dikulu. Tubalondayi. Mululu tudi basangile muaba eu bua malu malenga a tuetu kulongolola bualu bua ditunga dia Congo. Ditunga dia Congo katuena muakana ne bantu babi balua babuela bua kujamaja mu ditunga to. Ditunga didi dibuela baluishi ba bungi ki nditunga dimpe to. Ditunga mbasue bua kudiabulula bua bualu bua bubanji. Bintu bidi biluila kudi batoka, tuetu katuena bamanya batoka to. Tudi bamanya amu ditunga dia Congo edi. Bua mfumu wetu tudi nenda Tshilombo Felix Antoine enza mudimu diba didi manda ende akumbana naapesha muntu mukuabu muntu awu tuteta tuya anu kumpala ki nditunga dietu dia mundu mundu dia batuluila ne malu mabi mu ditunga to e ditunga didi ditunga dia Congo Congo wa mungarata Congo tutubikila tshionso tshiani ni Congo wa mungarata Congo wa mungarata mbua ne kabena muakana nyama ula kudiuluila katuyi bamumanya to. Nyama udi bua kulua bua kusayila bantu mu ditunga dia Congo. Nyama udi ulua ne malu a nanku apingana mukuabu, nyama au apingana kuabu. Tetu katuena basue bua kupartager ditunga dia Congo to. Bourgmestre wa commune wa Matete mujukile penda kulu bilondeshila meyi ne mikandu biangata kudi gouverneur Daniel Bumba Lubaki bua se balongolola commune yonso ya munda mua tshimenga tshia Kinshasa. Ne bena dienda bonso kabavua basomba mu bilo nansha, bavua bapueka mu misesu, mu njila, benda bajomona mitanda miasa bibi ku mpenga kua njila idi ipangisha bantu mua kuenda, bumbusha makoya mu tulande, baleja bantu mushindu udi kuenza. Bourgmestre wa Matete udi uleja se, udi ne lutatu bualu bua bantu bavule badi basumbisha ku mpenga kua njila badi ne ngenzelu anyi ngikadilu mibi padibu basumbisha bidi bishala, badi babiela mu tulande, ke kayi milangi ne bintu bionso Bidi binyanga njila wa mayi, mayi abanga kuwula, abanga kubuelela bantu mu mbanza, makoya amueneka ku mesu kua bantu. Waleji bua se, benza monso mudi kuenza bua midimu eyi iya kumpala ne territoire nanyi commune wa Matete amona mua kulongoloka. Walombi bangenda bonsu bua ne balekele ngenzelu ya bualu ngenda mushinga wikale ne ngenzelu mubi matuku kumpala eku ne bamukuata bua kufutaye bibawu bidi mua kuenza bua se alekela ngenzelu eu mubi. Tuye ku luseka lua Maluku bua kunuambila bua se tshisumbu tshia ndundu tshia bena ku Maluku popamue ne benjishi ba ntukutuku munda mua ditunga dietu dia Congo mu katupa va tua ndundu kanundu kamue ka bena Maluku tshijengu tshia bendeshi ba ntukutuku bivua kumpala kua mukalenga Ziko Mukanga eu udi muikala mulombodi wa bena ntukutuku munda mua ditunga dietu dia Congo mu ngata kipatshila ka ndundu ditu ivua matuku a mushindu eu kadi ka se mukalenga Ziko Mukanga muitaba bua kuasa tshipalu tshia ndundu, kuasa kabidi ne tshilongedi tshia ndundu ku luseke elu lua Maluku, bua se bana badi ku nseke eyi bikale pabu bibidisha mubidi bua kutua ndundu ne bilaba. Imue misangu bavua kupatuka bantu banene batu ba ndundu munda mua ditunga dietu dia Congo wa mungalata. Bionso ebi mu luidi lua se bendeshi ba ntukutuku bikale pabu ne ngenyi mimpe tshikondo tshidi benda mu njila munda mua ditunga dia Congo wa mungalata. Kabikadi anu bantu badibu bamuena bu bantu tshianana nansha. Ziko Mukanga udi ulomba kudi bansonga bonsu nangananga baledi ba bana bua se batuma bana babu bua bana aba balonga ditua dia ndundu nansha malaba nansha malaba mukuabu badi mua kuvua kushala bantu banena mu bukua matunga nansha munda mua ditunga dia Congo wa mungalata. Ba wetu tuafika ku ndekelu kua ngotu vale bane longoluela ku dia mulo dia lelu Francel Kongolo, Joe Matumueni ne Blaise Baku ki badi batufikisha mu mbanza yenu mulopo muena kulu anu kombela atungunuka ne dinubenesha tshikolokolo tshishishala kudi Mami Mambueni avua kuakula muakulu wa Lingala nushala.